Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ та илемлӗ ир сӑнатпӑр пурне те, пурне те хисеплӗ радио итлекенсем. Ҫавӑн пекех телекуравҫӑсем сирӗнпе пӗрле ирхине ирех тӳрӗ эфирта ирхи салам кӑларӑм. Эпир те Вася Васин. Тата Алена Арсентьева яланах пӗрле. Ну мӗнех, килӗр ҫывхарах тесе калас килет. Хытӑрах ярӑр. Радиоприемниксене. Ҫапла, телевизор ҫумнерех ларӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, паллах, кам та кам халӗ телеэкран умӗнче. Паян сире парнелӗпӗр чечексем. Ҫапла-ҫапла, туссем, парнелӗпӗр. Ытларах ӗнтӗ чӑн чечекӗсене парнелеместпӗр эпир, паллах. Майсем ҫук. Май пулнӑ пулсан, паллах, парнелӗттӗмӗрччӗ. Паллах. Халӗ вара паллаштарӑпӑр. Кама мӗнле чечек кӑмӑла каять-ха? Вот туссем, чӑн та паян ирхине ирех эпир ҫавӑн пек илемлӗ пулӑм пирки, чечексем пирки калаҫатпӑр. Сире вара уйрӑмах хӗрсем мӗнле чечексем ытларах килӗшеҫҫӗ-ши тата мӗнпе вӗсем сире тыткӑнлаҫҫӗ? Тата вот каччӑсенчен ыйтса пӗлес килет. Сирӗн савнине вара мӗнле чечек килӗшнине эсир пӗлетӗр-и? Тен, пӗлместӗр те чӑнах та. Манӑн вара акӑ еплерех шухӑш тӳрех ҫуралчӗ. Хӗрсем вӗсем хӑйсем те чечексем. Тӗрӗссипе каласассӑн, вӑт каччӑсене, паллах ӗнтӗ, хӗрсем килӗшеҫҫӗ. Хӗрсене чечексем килӗшеҫҫӗ. Хӗрсене ҫавӑрас тесе вара каччӑсем хӗрсене чечексем парнелеҫҫӗ. Чӑн та ҫапла. Ҫак йӑла вӑл мӗн авалтанах пырать иккен. Темиҫе ҫӗр ҫул каялла, миллион ҫул каяллах хӗрсене, хӗрарӑмсене чечексем килӗшме пуҫланӑ. Апла пулсассӑн тӗнче пуҫланнӑранпах ӗнтӗ. Халӗ те ҫак йӑла тӑсӑлса пырать-ха халь те. Кашни хӗрех мана чечек килӗшмест текенни те пурпӗрех ӑна чечек парнелесен, паллах. Савӑнать. Ҫапла. Мана кирлӗ мар тесе улталать вӑл, хӑй те улталанать. Апла пулин те чечек парнелесессӗн ҫав тери савӑнать. Чӑн та, Вася, паян эпир пирӗн радио итлекенсемпе телекуравҫӑсене чӑн-чӑн чечексем парнелеместпӗр. Ҫапах та эпир вӗсене илемлӗ юрӑ парнелеме пултаратпӑр. Тата кама мӗнле чечек килӗшнине шута илсе кам мӗнлерех ҫын пулнине те палӑртса хӑварӑпӑр. Ҫапла, туссем, эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Юратсан мана ҫеҫ эсӗ, уйӑх йӑл кулса куҫ хӗсӗ, ҫӑлтӑрпа тӳпе тӗрленӗ, ешӗл улӑх чечекленӗ, ай чечекленӗ. Юмах тӗнчи кана парнелеп эп сана, шӳт мар ку калани, туятӑн-и савни, кӗтет пире санпа телейлӗ пӗр шӑпа, пӗр хитре шӑпа. Юмах тӗнчи кӑна парнелеп эп сана, енчен те ҫав тери савсан пӗрне-пӗри, ансат унта лекме, ан тан ӗмӗтӗме, эс ӗмӗтӗме. Юратсан мана ҫеҫ эсӗ, ҫунатне сарса чун вӗҫӗ, юррӑм ҫепӗҫҫӗн шӑранӗ, ҫут тӗллевӗм пурнӑҫланӗ, ай пурнӑҫланӗ. Юмах тӗнчи кана парнелеп эп сана, шӳт мар ку калани, туятӑн-и савни, кӗтет пире санпа телейлӗ пӗр шӑпа, пӗр хитре шӑпа. Юмах тӗнчи кана парнелеп эп сана, енчен те ҫав тери савсан пӗрне-пӗри, ансат унта лекме, ан тат ӗмӗтӗме, эс ӗмӗтӗме. Э-э-э. Юмах тӗнчи кӑна парнелӗп эп сана, Шӳт мар ку калани, туятӑн-и савни, Кӗтет пире санпа телейлӗ пӗр шӑпа, Пӗр хитре шӑпа. Юмах тӗнчи кӑна парнелӗп эп сана, Енчен те ҫав тери савсан пӗрне-пӗри, Ансат унта лекме, ан тат ӗмӗтӗме, Эс ӗмӗтӗме. Ирхи салам! Хисеплӗ телекуравҫӑсем тата радио итлекенсем, аса илтеретпӗр, паян эпир сирӗнпе чечексем пирки калаҫатпӑр. Сирӗн шухӑшсене те питӗ пӗлес килет. Ҫавӑнпа та ВКонтакте сайтра Тӑван радио ушкӑн пур. Ҫавӑнта ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Сире вара мӗнле чечексем килӗшеҫҫӗ? Тата вот каччӑсенчен ыйтса пӗлес килет терӗм. Сире еплерех хӗрсем килӗшеҫҫӗ тесе. Ҫук, сирӗн савнисене мӗнлерех чечек килӗшет-ши, килӗшеҫҫӗ-ши? Сарӑ чечексем, кӑвак, хӗрлӗ, симӗс. Чӑнах та симӗс чечек те пулать пулӗ, ҫеҫки анчах мар. Вот, еплерех. Тата пӗлетӗр-и, ак тӗслӗхрен кактус пирки эп пӗлетӗп. Кактус та чечек. Кактуса ҫирӗп, кӑмӑллӑ, ҫапла питӗ вашават, хастар ҫынсем кӑмӑллаҫҫӗ тӗрӗссипе каласассӑн. Интереслӗ. Тата вот кактус пирки каланӑ май. Килти чечексем те пирӗн пур-ҫке. Темшӗн чечек тесессӗн пурте чечек ҫыххине, илемлӗ чечек ҫыххине сӑнарлаҫҫӗ пуҫра. Анчах та чӑн та килти чечексем те пур. Сирӗн вара килте чечек нумай-и? Ак тӗслӗхрен пирӗн киле илсессӗн манӑн анне питӗ килти чечексене юратать, кӑмӑллать. Ҫавӑнпа та пирӗн килте питӗ нумай килти чечек. Сип-симӗс пӗтӗмпех. Интереслӗ, интереслӗ. Эсӗ вара пӗлетӗн-и, Алена, ҫуркуннен хӑйӗн символӗ те пур. Пӗлетӗп, паллах. Вӑл Мӗнле чечек-ха вӑл? Пӗрремӗш чечек, ҫеҫпӗл чечекӗ. Ҫеҫпӗл Аха. паян эпир ахальтен мар ирхине ирех чечексем пирки калаҫатпӑр. Мӗншӗн тесен шӑпах паян ҫеҫпӗл чечеккин уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек кӑсӑклӑ уяв паян. Ҫавӑнпа та туссем сире те саламлатпӑр. Вот каччӑсем. Ҫеҫпӗл пирки ҫырнӑ сӑвӑсене кӗтетпӗр, туссем. Пӗр тӑватӑ йӗрке те пулин шӑрҫаласа ярӑр Тӑван радио тӗпелне ВКонтакте сайта. Сирӗнрен кӗтетпӗр сӑвӑсем. Ҫеҫпӗл чечекне халалланӑ сӑвӑсем. Ҫапла тата паян апла пулсассӑн хӗрсене чечек парнелеме манса каймалла мар. Паллах, парнелӗр ҫеҫпӗлсем унсӑр пуҫне яланах вӑл кирек епле вӑхӑтра та ӑна туянма пулать ҫак чечеке. Кӗл чечек, роза тетпӗр. Чи анлӑ сарӑлнӑ чечек пулӗ. Чи анлӑ сарӑлнӑ чечек, чӑнах та, Голланди рози те пур. Унсӑр пуҫне хамӑр тӑрӑхра ҫитӗнекен розӑсем те пур. Вӗсем пӗчӗккисем те, пысӑккисем те. Шултрисем те, тем тӗрлӗ кӗлчечек те паянхи кун курма пулать. Тӗрлӗ тӗслисем тата шурри. Ҫапла кӑвак кӗлчечек пӗлетне. Е пӗрре вот мана хама та парнелесе курнӑччӗ кӑвак тӗслӗ розӑсем. Ҫапла. Тӗлӗнмелле. Эп хальччен курманччӗ-ха ун пекки. Вот. Халь пӗлетӗн. Чи анлӑ сарӑлни вӑл ман шутпа, паллах, хӗрлӗ тӗсли. Паллах. Ахальтен мар ӗнтӗ чӑвашла та кӗл чечек тесе куҫарнӑ. Ҫапла питӗ илемлӗ чечексем. Кӑвар тӗслӗ чечексем. Вот ахальтен мар ӑна мӗнпур чечек короливи теҫҫӗ, патша майри тесе палӑртаҫҫӗ. Вӗсем яланах актуаллӑ, ҫамрӑк хӗрсене те, ҫитӗннӗ ҫынсене те парнелеме юрать ҫак кӗл чечексене. Вот хӗрсем сире вара кӗл чечексем килӗшеҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисем тӗслӗхрен кӗл чечеке чӑтма пултараймаҫҫӗ. Ун пеккисем те пур. Айо. Апла пулсассӑн парнелес орхидея. Ма тесессӗн яланах асра юлакан чечексем. Илемлӗ кӑна мар, ҫав вӑхӑтрах вӗсем питӗ хӑйне евӗрлӗ. Ҫурхи чечексем шутне тата мимозӑсем кӗреҫҫӗ. Тата тюльпансем. Аха, мимоза салат пирки каламастӑп эпӗ халь. Чечексем пирки калап. Нихӑҫан та хӑйӗн актуаллӑхне ҫухатмасть чечеке. Чечек савӑчӗпе парнеленӗ пулсассӑн ку вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ. Тӗрӗссипе каласан, Алена, эсӗ вара чечек ҫыххи юрататӑн е ҫапла кӑкшӑмпа парнеленӗ чечексем? Иккӗшне те. Вот ҫавӑн пек калас килет. Мӗншӗн тесессӗн чечек ҫыххи те питӗ хитре. Кӑкшӑмра парнелени те ҫав тери хитре. Паллах, тата кӑкшӑмра парнеленӗ чечек вӑл нумай ӳсет, нумая упранать. Чечек ҫыххи вара вӑл питех... Типсе каять те гербари туса кӗнеке хушшине хӗстермелле енчен те кӗнеке пур пулсассӑн, хӗрачи вулать пулсассӑн. Кӑкшӑмпа вара ытларах килте чечексем ҫитӗнтерекен, пӑхса ӳстерекен хӗрсене валли уйрӑмах чаплӑ парне пулӗ. Килти чечексене тата пӑхма пӗлмелле вӗсене. Ҫапла, шӑвармалла, ҫӗрне кӑкламалла, мӗн тумалла? Чечексемсӗр, чечексемсӗр, паллах, пӗр пулӑм та иртмест. Уяв-и вӑл е урӑх пулӑм. Хӑш-пӗр чухне сӑлтавсӑрах парнелеҫҫӗ ҫке чечексене. Ӑнсӑртран. Ку тата кӑмӑллӑрах. Эп те паян Вася мана ирхине ирех чечексемпе кӗтсе илет пуль тесе шаннӑччӗ-ха. Анчах та конфет ҫитерни те ҫителӗклӗ сана. Илемлӗ юрӑ итлеттерсе те савӑнтаратпӑр-ха кунта кашни кун. Ҫавӑнпа Алена акӑ сан валли тата тепӗр парне. Юрать тавах, итлетпӗр туссем. Пин шухӑш пирӗн пуҫра, ӗҫ татӑлмасть аллӑмра. Ирӗҫе ӳленмелле те каҫчен тарта лармалла. Эх, самани, самани, ӑҫта кайрӗ ӗлӗкхи асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани, асаттепе асаннесем ӗҫлесе те юрлани. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑнӑҫ купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Вӗҫен кайӑк тӑрӑшса ҫавӑрать хӑйне йӑва, чуна тивекен сассипе вӑл ӗҫлет юрла-юрла. Юрӑ ӗҫре пулӑшать, юрӑ ӗҫре вӑй парать, юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Юрлӑр пурнӑҫа савса та юрӑ хавхалантарать. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑйӑш купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Сӑпкаранах юрӑпа ҫитӗнетпӗр чӑвашра. Анне ҫепӗҫ сассипеле ҫывӑрттарни асӑмра. Ӗнтӗ иртрӗ ҫулӗсем, эпир пичче аппасем. Йӑли-йӗркине упрасси чун юратнӑ ентешсем. Йӑли-йӗркине упрасси чун юратнӑ ентешсем. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑнӑҫ купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Эх, вӑран чӑваш ҫынни, янӑрать купӑс сасси, чӑвашла юрӑ янӑрать, чун чӑваш ташши ыйтать. Вӗҫтер юрӑ инҫете, купӑс сассипе пӗрле, ӑнӑҫ купӑс каласан, япӑххи тухать чунран. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи уявсемпе паллашмалли самант та ҫитрӗ, туссем. Ҫавӑнпа та пӗлер-ха, мӗнпе палӑрса тӑрать-ши паянхи кун? Палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ Васьӑпа, кашни ҫулах ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче нумай ҫӗршывра пӗрремӗш ҫуркуннехи чечеке Ҫеҫпӗле халалланӑ уява паллӑ тӑваҫҫӗ. Ку уяв историйӗ 1984 ҫултанпа Англи ҫӗршывӗнчен пуҫланать. Тӗнчере вара климат зонине кура ҫеҫпӗлсем кӑрлачран пуҫласах ака уйӑхӗчченех ҫеҫ ҫурма пуҫлаҫҫӗ. Тӗрлӗ ҫӗршывра ҫак чечек ячӗ те тӗрлӗрен. Акӑлчансем хӗллехи тумлам е юрлӑ хӑлха ҫакки тесе чӗнеҫҫӗ. Чехсем юр пӗрчи. Нимӗҫсем юрлӑ шӑнкӑрав. Вырӑссем подснежник теҫҫӗ. Эпир вара чӑвашсем ҫеҫпӗл тетпӗр. Ну, хӑвӑрах куратӑр, мӗнле халӑх ӑслӑрах, ҫапла ведь? Ҫеҫпӗл 100 хут хитререх пек туйӑнать мана. Ҫепӗҫ. Ҫапла ҫепӗҫрех, илемлӗрех, тасарах. Ҫапла, тата тепӗр пӗр уявпа паллаштарас килет. 2014 ҫултанпа пирӗн ҫӗршывра полиграфи ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне палӑртаҫҫӗ. Полиграфи пичет продукцийӗпе, кӗнекепе, журналпа, хаҫатпа ҫыхӑннӑ производствӑн пӗр уйрӑмӗ. Ҫавӑнпа та эпир полиграфистсене саламлатпӑр професси уявӗ ячӗпе. Ҫавӑн пекех паян велосипед кунӗ, туссем. Вот ҫапларах паянхи кун велосипед ӑсталаса кӑларнӑ-ха. Ҫапла пулӗ чӑнах та, ахальтен мар ӗнтӗ паянхи куна велосипед кунӗ теҫҫӗ. Апла пулсассӑн ларӑр, туссем, велосипед ҫине утланӑр, вӗҫтерӗр вӑрмана ҫеҫпӗл чечекне шырама. О, акӑ тӑватӑ йӗрке пулчӗ. Мӗнех, малалла, малалла вара ҫакӑн пек пулӑмпа паллаштарас килет. 1970-мӗш ҫулта пӗрремӗш ВАЗ-2101 автомобиль конвейертан тухнӑ. Арбуз. Хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Олимп вӑййисен ҫӗнтерӳҫи тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ паллӑ тӑвать. Тата, тата пӗлетӗр Юрий Филиппович Петров, ветеринари ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ, Раҫҫей ял хуҫалӑх академикӗ 1936 ҫулта Красноармейски районӗнчи Упи ялӗнче ҫуралнӑ. Упи каҫман ҫырминчен эпир каҫса тухрӑмӑр. Вася тата комбайн ҫуралнӑ-ха. Юрласах ятӑм тата. 1957 ҫулта Леонид Порфирьевич Петров чӑваш чӗлхин тӗпчевҫи кун ҫути курнӑ. Хӑйсен менелникӗсене вара паян Евтихий, Ерема, Яков, Платон, Архип, Леон, Владимир, Иван, Лазарь тата Ольга ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Герольд та паллӑ тӑвать. Герольдсене саламлатпӑр. Герольдсене кӑна мар, ыттисене те. Ну, мӗнех, туссем, ҫакӑн пек уявсемпе палӑрса тӑрать паянхи кун. Саламлатпӑр. Саламлатпӑр та юрӑ парнелетпӗр черетлӗ юрӑ эфирта. Ялта хӗрсем юлмарӗҫ, тапрӗҫ хулана. Кам ҫине хӑварчӗҫ мухмӑрла каччӑна. Ҫук кӗтсе илеймӗр, эпир ӗҫсе вилессе. Ӗҫсӗр сан эпир татах, маттур та хитре ялта. Сывлӑш тата ялта. Тунсӑх паха. Ялта та хӗр ларчӗ, шӑнса вилмелле. Эп сунарҫӑ пулсан тахҫанах перӗнсе вилмелле. Анчах та ман алра яланах гитара кӑна. Тем ҫинчен юрласан та вӗҫӗнче персе лартмалла. Ялта сывлӑш таса. Ялта тунсӑх паха. Хӗвел пӑхать ялта та. Хӑш-пӗр чухне хӑна хӗрсем ҫитсен эпир яшар та ӗҫчен. Ӗненместӗр пулсан пӑхӑр-ха ҫил армансем ҫине. Кӗнеке тӑрӑх вӗренмен вӗсем юратма хӗрсене. Ялта сывлӑш таса. Ялта ой-ой-ой-ой. Ял тӑрӑх кусаҫҫӗ. Хуняма карчӑксем пӗр аллинче туя вӗсен, телефон тепринче. Тӗллев лартсан кӑрсухаҫ вӗсем шуйттан шӑтӑкне. Ҫула май хуҫса хӑвараҫҫӗ шуйттан мӑйракине. Ялта сывлӑш таса. Тӗллесе переҫҫӗ пире вӗсем ҫӳлтен. Вӑрҫӑри пек туятӑп хама эп ҫӗр ҫинче. Асаттесемпе мухтанатӑп, ҫав кирлӗ пулнӑ нимӗҫе. Ялта сывлӑш таса. Ялта. Ой-ой-ой-ой! Ялта. Ондровские самоизливающиеся источники – это особо охраняемый экологический природный объект. Уникальные природные условия происхождения наделяют волжанку особыми свойствами, делая ее неповторимой. Волжанка – вода, созданная самой природой. Всего один день. 21 апреля, город Чебоксары, ДК тракторостроителей. Не упустите шанс увидеть концерт прославленного ансамбля танца «Казань» с участием звезд эстрады Татарстана. Телефон для справок 51 25 20. Большой хоккей под занавес сезона в Чебоксарах. Битва двух столиц. ХК Чебоксары, ХК Барс, Казань. 25 апреля, 18:30. Ледовый дворец Чебоксары-Арена. Звони 48 22 48. У старых газет и журналов может быть вторая, не менее интересная жизнь. О скрытых возможностях обычной бумаги узнаете в новом выпуске программы «Стеклянный дом». Доставайте все необходимое и присоединяйтесь к нам, ведь плетение из бумажной лозы по-настоящему увлекает. Мне однажды сказали, что скоро у нас будет дома все в корзинах. На самом деле у меня все в корзинах. В основном это, конечно, функциональные вещи. Встретимся с вами 23 апреля в 19 часов на национальном телевидении Чувашии. Бухты-барахты снова в эфире. Включай на ТВ. Скорее в квартире. Ведет передачу дядюшка Бух. Он делать умеет волшебный ватрух. Отправить нас в парк для него не проблема. А после в музей. Там новая тема. У юных ведущих включен микрофон. Это Бухты-барахты. Новый сезон. Ҫак кун 9 ҫул каялла Тутарстанри Кӑнна Кушкинче чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканне Иван Яковлева сума суса палӑк лартнӑ. Авторӗ Владимир Нагорнов. Сӑмах май, Иван Яковлев палӑкӗсем Шупашкарта та, Чӗмпӗр хулинче те пур. Унсӑр пуҫне пирӗн хулара аслӑ вӗрентекенӗмӗр ячӗпе проспект, аслӑ шкул хисепленсе тӑрать. Ирхи хӑна. Туссем пирӗн пата вара пӗрремӗш шухӑшсем вӗҫсе ҫитрӗҫ. Акӑ Олег Сафронов питӗ интереслӗ. Сӑнӳкерчӗк ярса панӑ. Ҫапла. Те хӑйӗн сӑнӳкерчӗкӗ, те кӳршине ӳкерсе илнӗ вӑл. Вот кӗрсе пӑхма пултаратӑр тӑван радио тӗпелне. Вот кунта вара сӑнӳкерчӗк ҫинче ҫапла ҫырнӑ. Сарӑ тет савниҫӗм юрату палли, сар чечек эп татрӑм пӗр сана валли тесе. Хӗвел ҫаврӑнӑш чечекӗ. Хӗвел ҫаврӑнӑш чечекӗ. Анчах та, Вася, сарӑ тес вӑл уйрӑлу палли теҫҫӗ-ҫке. Ун пек те калаҫҫӗ, унсӑр пуҫне пуянлӑх палли те теҫҫӗ. Вот паян патра пирӗн хӑна радуссем. Ҫав тери черчен пике, чечек пекех илемлӗ Лариса Петрова. Ӑна эсир, паллах, пурте пӗлетӗр. Кам пӗлмест вара, калатпӑр, паллаштаратпӑр. Ҫапла, Тантӑш хаҫатӑн корреспонденчӗ Лариса Петрова пирӗн патра хӑнара. Сывлӑх сунатпӑр сана, Лариса. Ыр ир пултӑр, Вася тата Алена. Лариса, эсӗ паян чечекпе пӗрлех килнӗ тата е чечекӗ санпа пӗрле-и? Чечекӗ манпа пӗрле килес терӗ. Мӗншӗн тесен сирӗн пата вӑл та ман пекех питӗ васкарӗ. Эпӗ ӑна паян сире парнелесе хӑварасшӑнччӗ кун пата. Мӗншӗн тесен паян шӑпах чечексем пирки калаҫатпӑр тенӗччӗ. Ку мӗнле чечек-ха? Ку целозия ятлӑ чечек. Вӑл унӑн ҫӗршывӗ Индире тет. Вӑл сире савӑнӑҫ кӳрессе шанатӑп. Ирхи кӑларӑма лайӑх ертсе пыма. Пысӑк тав, Лариса. Ҫапла, пысӑк тав. Вот Вася куратӑн, Лариса чечекпе килнӗ. Аха. Пушалӑпа килмен. Лариса, сана вара хӑвна мӗнле чечексем килӗшеҫҫӗ-ха? Мана чечексем пурте килӗшеҫҫӗ пуль. Анчах та халь чечек лартмалли вӑхӑт пуҫланнӑ, халь акмалли вӑхӑт пуҫланнӑ. Ҫапла вӗт-ха. Мана вара картара ӳсекен ҫав незабудка, кӑвакарчӑн куҫӗ чечекӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем мӗншӗн тесен вӗтӗ-вӗтӗ, кӑвак та кӗренрех тӗслисем те пур. Темле юмахри пекех туйӑнса каяҫҫӗ, питӗ илӗртеҫҫӗ. Эсӗ ҫак чечексен хушшинче ҫывӑрма юрататни? Пек. Вот пӳлӗме чечексемпе лартса тухатни? Ак Ытлашши лартман. Лартман. Ҫук. Лантӑшне татас та килмест. Мӗншӗн тесен татсан унӑн шӑрши урӑхларах пулать теҫҫӗ вӗт-ха. А ҫут ҫанталӑкра чухне вара вӗсем тата тутлӑрах шӑршлӑ. Тата илемлӗрех те курӑнаҫҫӗ. Чӑн та ҫапла, чечеке татсан вӑл вилет тесе калать хӑш-пӗр халӑх. Ку вӑл тӗрӗсех вӗт-ха. Ҫак чечексене ытла нумай татма юрамасть. Апла пулсассӑн эсӗ чӗрӗ чечексем юрататӑн. Чӗрӗ чечеккисене юрататӑп. Вот. Тӳрех курӑнать. Тата ҫывӑрнӑ вӑхӑтра пӳлӗмре ытла нумай чечек пулмалла мар тесе те калаҫҫӗ. Вӗсем кислорода пӗтереҫҫӗ тет. Ҫывӑрнӑ вӑхӑтра. А кӑнтӑрла вара кислород кӑлараҫҫӗ. Ну вот еплерех. Апла пулсассӑн чечексемпе пӗрле кӑнтӑрла ҫывӑрмалла, каҫпа ӗҫлемелле. Питӗ интереслӗ шухӑш. Лариса, вот эсӗ чаплӑ ҫамрӑк корреспондент. Самант хаҫатра ӗҫлетӗн, Тантӑш журналта. Тетте. Тетте кӗнеке кӑларатӑр эсир. Ҫапла Ҫук, чӑннипе каласассӑн Тетте хаҫата хам та эпӗ журнала савӑнсах вулаттӑм ача чухне, питӗ кӑмӑла каятчӗ. Халь паян эсир мӗнлерех ыйтусем хускататӑр-ха? Мӗнле ыйтусем тавра калаҫатӑр? Кам пултарулӑхне кӑтартатӑр? Паллах, ачасем те ҫыраҫҫӗ пулӗ-ха. Мӗнпе кӑсӑклантаратӑр-ха? Ҫамрӑксем те ҫыраҫҫӗ, чӑнах та. Вулакан нумай-и халӗ? Тантӑш хаҫат пирки калас пуль тӗплӗнрех. Мӗншӗн тесен эпир шӑп Тантӑш хаҫатра пултаруллӑ ачасем пирки ҫырма тӑрӑшатпӑр. Тата пултаруллӑ кӑна мар, ыттисенчен, ну, пултарулӑх ӗнтӗ вӑл, ыттисенчен тата уйрӑмах уйрӑлса тӑраканнисем пирки пӗлтерме тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех вӗсене ачасене валли интереслӗ материалсем те тупатпӑр. Паллах, ӗнтӗ пирӗн республикӑра пирӗн республикӑри ачасем пирки анчах мар, Раҫҫей тулашӗнчи ҫамрӑксем пирки пӗлтеретӗр. Ҫапла вӗт? Апла пулсан ак пирӗн халӗ пирки ытларах. Чӑвашсем пирки, ҫапла. Пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче Чӑваш Республикинче анчах пӑхмаҫҫӗ пире. Тутарстанра та, Пушкӑртра та, Раҫҫейпех пӑхаҫҫӗ. Апла пулсассӑн Тантӑш хаҫата ҫырса яма пултараҫҫӗ интереслӗ хыпарсем. Ҫапла вӗт? Вӗсем, паллах, ҫырса яма пултараҫҫӗ, анчах та хальлӗхе, шел те, Тантӑшне вӗсем унта урӑх регионсенче вулаймаҫҫӗ. Электронлӑ майпа? Электронлӑ майпа вара вулама май пур. Юрать ку. Тата ҫырма та вӗсем яланах юрать. Тата вот эпӗ питӗ интереслӗ акци пирки вуларӑм-ха. Енчен те Тантӑш тете тата Самант хаҫат-журнала ҫырӑнса илсессӗн шӑпах велосипед та ҫӗнсе илме май пур ҫапла-и? Тӗрӗсех-и ку? Тӗрӗс хыпар ку. Ӑна нумаях пулмасть пӗлтерчӗҫ. Анчах та велосипед выляса илес тесен Тантӑшне те, теттине те, Самантне те пӗтӗмпех ҫырӑнмалла. Ага, велосипедне те туянмалла. Велосипедне кайран выляса илме пултаратӑр. Кайран квитанцине редакцие ярса памалла пулать, квитанци копине. Ага, ҫырӑннӑ тесе ӑнланмалла. Кунта вара ҫур... Лариса, эсӗ сӑвӑсем те ҫыратӑн вӗт-ха? Ҫыркалаттӑмччӗ. Ма вараччӗ? Халӗ те ҫыратӑн пулӗ-ха. Ҫуркунне ҫитрӗ. Лариса, апла пулсассӑн ҫуркунне мӗнле вӑхӑт вӗт-ха? Сӑвӑсем ҫырас килет, юрлас килет, юратас килет. Ҫапла вӑранатпӑр эпир те. Апла пулсассӑн сӑвӑ ҫырӑн-ха. Кунта акӑ Анастасия Блинова еплерех сӑвӑ ҫырнӑ, итле-ха. Ҫуркуннейӗн хыпарҫи пӗрремӗш чечек юрҫи пур йывӑрлӑхсене чӑтса Ҫеҫпӗл тухрӗ шӑтса. Ҫур килнине систерет, манӑн кӑмӑла ҫӗклет, тет вӑл. Питӗ илемлӗ сӑвӑ. Сан кӑмӑлна вара мӗнле чечек ҫӗклет? Ун пирки каларӑм мар-и-ха? Каларӑн, анчах та каламарӑн-ха ҫеҫпӗл чечекӗ ҫӗклет-и? Савӑнтарать-и сана? Вӑл ҫеҫпӗл чечекӗ хӑш вырӑнта, хӑш чечеке калаҫҫӗ пулмалла ҫапла вӗт-ха? Ҫук, вӑл пӗр чечек. Ӳкерчӗксенче ӑна шурӑ тӗслине кӑтартаҫҫӗ. Аха. А пирӗн патра ун пекки курӑнмасть, пирӗн ҫавӑнпа та Сарӑ. Кӑвакпа кӗрен тӗслӗ чечек пур. Сарӑ, сар, сарри ҫук-и? Паллах ҫук-ка. Саррине кантра теҫҫӗ, каран тухать вӑл. Ун пекки пур. Ну, тӗрӗссипе ҫапла пулӗ чӑн та. Вот вулакансем сирӗн пата редакцие килсессӗн чечексем парнелеҫҫӗ-ха. Ун пекки пулнӑ-и? Ун пекки те пулнӑ. Ытларах мӗнле чечексем илсе килеҫҫӗ? Ҫеҫкепе е вот ҫакӑн пек кӑкшӑмри чечек? Ҫук, кун пеккине илсе килмен. Ҫеҫкепе. Паллах, уявсенче пулин те. Е ахаль кунне те килсе пама пултараҫҫӗ? Ахаль кунне те. Сӑмахран тата кам пирки те пулин ҫырса кӑларсан вӗсем те савӑннипе чечек йӑтса килеҫҫӗ. Ага, тав сӑмахӗ каласа ӗнтӗ, паллах, ку вӑл чӑн та Ку питӗ ырӑ кӗтменлӗх вӑл. Паллах, савӑнтарать. Хӑв вара, Лариса, эс кама парнелесе курнӑ-ха чечек? Чечек сире парнелесе курнӑ-ха. Тата кама? Пӗрремӗш хут. Юлташсене, ҫуралнӑ кунпа эпир юлташсемпе пӗр-пӗрне час-часах чечексемпе саламлатпӑр. Мӗнле чечексемпе-ха? Тен, сирӗн йӑлара вот кӗл чечек памалла? Кашни уявра. Ну, кӗл чечек те пулнӑ, анчах вӑл йӑлара мар. Хӑҫан мӗнле чечек парнелес килет ӗнтӗ. А ялта чухне вара шӑп чечек ҫурнӑ вӑхӑтра, ҫеҫке ҫурнӑ вӑхӑтра унта тем тӗрли те пулать. Георгинсем, астрӑсем, цинисем. Хӑш-пӗр чечек ятне эпӗ пӗлместӗп те тӗрӗссипе каласан, цини мӗнле чечек пулчӗ хавал тетӗп вара ҫапла. Ӑнкарса илейместӗп ниепле те. Ну мӗнех, чечексем пирки эпир калаҫӑпӑр паллах. Унсӑр пуҫне пултарулӑх пирки те калаҫӑпӑр. Халӗ пӗр-икӗ сӑвӑ аса илетӗн пулӗ-ха ҫапла. Мӗн ҫырнӑччӗ-ха эпӗ, еплерех чаплӑ сӑвӑ шӑрҫаланӑччӗ тесе вӑл вӑхӑтра эпир юрӑ итлесе савӑнӑпӑр. Ҫапла эфирта илемлӗ юрӑ янрать. Санпа паллашрӑм ӑнсӑртран, Чуна ҫӗклет-ҫке ятусан. Мухтав Турра, паян эс ман Ҫуралнӑ кун-ҫке сан паян. Эс ҫамрӑк кӑмӑллӑ хитре, Малашлӑх пултӑрччӗ илемлӗ, Кулу ан кайтӑр сӑн-питрен. Эс ҫумра чух ҫемье телейлӗ, Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ах, мӗн тери таса ун чунӗ, Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, Ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, Мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулӑ, Телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Кӗрекере тӑванусем, ҫумра сан ҫывӑх тусусем, чупса ҫӳреҫҫӗ ачусем, юратура ҫуралнисем. Тен, кӳрентернӗ пуль сана, тем те пулать ҫак пурнӑҫра, пӗрре хам савнӑ мӑшӑра е пулӑштарма никампа. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, ах, мӗн тери таса ун чунӗ, санпа пуласчӗ ӗмӗрне, ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулӑ, телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, Ах, мӗн тери таса ун чунӗ, Санпа пуласчӗ ӗмӗрне, Ялан савасчӗ пӗр-пӗрне. Ман мӑшӑрӑн ҫуралнӑ кунӗ, Мӗнпе сана танлаштарам-ши? Сӑну хӗвел пек ялтӑр кулӑ, Телейлӗ пулман савнӑ ҫыннӑм. Ирхи хӑна. Пирӗн патра паян ҫамрӑк ҫыравҫӑ, поэт, публицист, журналист Лариса Петрова. Ҫапла Лариса вара халӗ пире илемлӗ сӑвӑпа савӑнтарать. Илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн илемлӗ сӑвӑ эфирта. Сӑвви ырӑ шухӑш калчи ятлӑ. Юр кайса та пӗтет-ҫке часах, тумтире те ҫӳхетӗпӗр акӑ. Ҫу илемӗ ҫинчен шутласах эп калчалӑх чечек паян акӑп. Ман ӑсталӑх та ҫук ун пекех, хам пӗли-пӗлмиех хӑтланатӑп. Ӗмӗтпе шӑранса ҫуннипех хирӗҫ мар эп пахчаҫӑ пулма та. Ырӑ шӑршӑ сарса таврана чечексем, ҫу ҫитсен чечексем ҫеҫкеленӗҫ. Ваттинчен тен ватти таранах илеме сӑнаса пит киленӗҫ. Чечексем хушшинчи ҫумсене майӗпен пӗтерсех тӑрӑп эпӗ. Хам юратнӑ ялти ҫынсене чечекрен пултӑрах ыр хисепӗ. Юр кайса та пӗтет-ҫке часах, чӗрере ӑшӑрах пулӗ акӑ. Чун илемӗ ҫинчен шутласах эп калча ой. Таврана ырӑ шухӑш эп акӑп. Таврана ырӑ шухӑш эп акӑп. Чаплӑ, чаплӑ. Чечексемпе ырӑ шухӑшсене танлаштарнӑ. Питӗ лайӑх, чӑнах та. Санӑн сӑвӑсене ӑҫта вулама пулать, ӑҫта курма пулать? Кӗнеке кӑларнӑ эсӗ? Кӗнеке кӑларман. Хальлӗхе кӑларайман. Хаҫат-журналта пичетленет. Ага. Кӗнекине те кӑлармалла тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫапла, кун пек сӑвӑсене ман шутпа вуламаллах, пӗлтермеллех ытти ҫынсене те. Хӑвӑн пултарулӑхупа малалла та савӑнтармалла. Тавтапуҫ сире ырӑ сӑмахшӑн. Ҫапла. Ӑнӑҫу сунатпӑр чӑнах та. Эсӗ питӗ хумханатӑн пек туйӑнать пире темӗшӗн. Тӗрӗсех-и? Эпӗ пӗрмаях хумханатӑп пуль. Яланах. Кулленхи пурнӑҫра та ҫапла-и? Ну, ун пек лару-тӑру пулса тухать те. Халь, сӑмахран, эп кунта паян пӗрремӗш хут. Ҫавӑнпа та хумхантарать ӗнтӗ. Ӑнланмалла. Чӑнах та поэтсем вӗсем хӑйне евӗрлӗ темле ҫапла ҫепӗҫ туйӑмлӑ ҫынсем ҫапла вӗт. Ҫапла. Эп хам та питӗ тӗлӗнетӗп. Хам та хумханма пуҫлатӑп вара ҫавӑн пек ҫынсене курсассӑн. Лариса, чечексем пирки малалла сӑмаха тӑснӑ май. Килте вара сан чечек пур-и? Килте чечексем нумай-и? Паллах, чечексем пур. Кунта хулара пӳлӗмре лартнӑ чухне пирӗн вырӑнӗ унта нумаях мар. Тата ҫутӑ та ытлах лекмест, ҫапах та чӳрече анине пӗтӗмпех чечек лартса тултартӑмӑр. Халь ӗнтӗ балкона кӑларатӑн хуллен майӗпен? Унта балкон ҫук-ха. А, балкон ҫук. Мӗнле чечексем вара ытларах кӑмӑллатӑн? Вот килти чечексене илсессӗн, тӗслӗхрен хӑшӗ-пӗрисем вот орхидейӑна питӗ юратаҫҫӗ, теприсем фиалкӑсене. Сан вара пур-и ҫавӑн пек пӗр-пӗр? Ун пекех ҫук пуль. Ну, хӑшӗ хитре курӑнать, ҫавсене лартатӑп. Орхидея ман хальлӗхе ҫук-ха, анчах ӗмӗтре пур. Ӑна та илес килет. Вот тата сана чечек ҫураканнисем килӗшеҫҫӗ е ахаль вот ҫулҫӑллисем, симӗс тӗслисем кӑна? Мана ҫавӑн пек тӑкӑнса ларакан чечекӗсем питех килӗшмеҫҫӗ. Анчах та чечекӗ тӑпӑл-тӑпӑл лайӑх ларать пулсан килӗшет. Чечек пулмасан та юрать. Енчен те ҫулҫисем хӑйсем илемлӗ пулсан. Ак паянхи чечек мӗн тери илемлӗ чӑннипе каласан. Тӑпӑл-тӑпӑл, тӑпӑлкка. Пӗрре те усӑнса лармасть вӑл. Питӗ илемлӗ курӑнать. Эсир ӑна малашне те лайӑх пӑхсан, вӑл яланах лайӑх ларӗ. Мӗнлерех пӑхмалла-ха? Кунта пылак шыв, ятарлӑ шывпа. Шывӗ лайӑх шывах пулмалла. Ага, ахаль шыв, ахаль таса. Шыв. Кунта тата чашӑк пулмалла ӗнтӗ. Эпӗ чашӑкне илсе килмен. Пирӗн курка пур. Шӑварнӑ чухне ӑна ҫав чашӑк ӑшне чашӑкӗ ӑшне ярсан лайӑхрах шывне. Мӗншӗн тесен ун пек вӑл мӗн чухлӗ шыв кирлӗ, ҫавӑн чухлӗ ҫӑтса илет. А кун пек ҫӳлтен ярсан ытлашширех шӑварма пулать. Вара ҫӗртсе яма та пулать. Ӑнланмалла, юрать. Эпир ҫак чечеке пӑхма ӗнтӗ Аленӑна шанма пултаратпӑр. Тата паллах тӑприне улӑштарса тӑмалла, ҫапла ведь? Ҫапла. Чечекӗ ҫитӗннӗ май. Ялта вара килте эсир мӗнле чечексем лартатӑр-ха? Герань пур. А герань вӑл тата ыйхӑ килтерекен чечек теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑрас килмесен герань ҫумӗнче лармасан лайӑхрах. А ҫывӑрас килсен ыйхӑ килменнипе аптӑрасан герань лартсан лайӑхрах. Пирӗн бегония пур тата. Бегония чуптарать-и вӑл, мӗн тӑвать? Чупмалли чечек. Бег, бегония. Савӑнтарать хӑйӗн ҫине пӑхнипех чечекне курсан савӑнатӑн. Вара чупма пуҫлатӑн. Вӑй кӗрсе каять ҫапла. Вот пирӗн хӑш-пӗр юрӑҫсем вӗсем чупаҫҫӗ ирсерен, ак Иван Архипов тӗслӗхрен. Апла пулсассӑн унӑн пӳлӗмӗ йӑлтах бегони ӑшӗнче пулӗ-ха. Ҫапла пуль. Юрать. Хайӗнчен ыйтса пӗлӗпӗр-ха каярах. Ҫапла, вот ӗҫ пирки те ыйтса пӗлес килет. Паллах, редакцинче ӗҫленӗ май миҫе ҫул вот эс ӗҫлетӗн хӑҫан чӑн малтан ыйтса пӗлес Тӑваттӑмӗш ҫул халь. Тӑваттӑмӗш ҫул. Тӗрлӗ лару-тӑру, ӗҫ-пуҫ сиксе тухма пултарать. Тен, пӗр-пӗр кӑсӑклӑ самантпа пире паллаштаратӑн. Мӗншӗн тесен эсир час-часах ытти районсене тухса ҫӳретӗр. Унта та мӗн те пулин интересли пулатех. Интересли паллах пулать ӗнтӗ. Кун пек тӳрех аса илсе калама та ҫук. Ну, пӗр интереслӗ самант. Эпир планеркӑна ҫӳреттӗмӗрччӗ, малтан ҫиччӗмӗш хутра лараттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Пурте планеркӑна питӗ васканипе ҫуран кайма ӳркеннӗ пулмалла, лифта кӗрсе лартӑмӑр. Миҫен кӗнине те пӗрремӗш асӑрхаман, анчах та унта кӗрекенсем татах пулнӑ, вара эпир ҫиччӗн пуҫтарӑннӑ. Ҫапла ӑнсӑртран виҫҫӗмӗш хутран аяларах анса кайрӑмӑр та аса илтӗмӗр пирӗн каялла хӑпармаллине виҫҫӗмӗшне. Вара лифтра чарӑнса лартӑмӑр. Ой-ой, вара нумай тӑтӑр. Ну, пӗртак тӑтӑмӑр. Кайран пире пулӑшса унтан кӑларчӗҫ. Планеркӑна та кая юлтӑр пуль. Планеркине ҫитрӗмӗр. Ну, пуҫланнӑччӗ ӗнтӗ. Ҫавах та ҫитрӗмӗр вӗҫлениччен. Анчах та сире вӑрҫмарӗҫ паллах, ман тесессӗн эсир. Ҫук, пирӗнтен кулчӗҫ кӑна. Вот журналист пуласси вара вӑл сан мӗн ачаран ӗмӗт пулнӑ-и вӑл е ӑнсӑртран сиксе тухнӑ япала? Вӑл ӗмӗт пулнӑ, анчах та эпӗ ӑна пурнӑҫланаймасть тесе шутланӑ. Мӗншӗн тесен журналистсем питӗ харсӑр пулмалла тесе шутлаттӑмччӗ. Вот халӗ ку ӗҫ вӑл мана пӗртак харсӑрланма пулӑшать тесе те шутлатӑп. Мӗншӗн тесен такампа та калаҫмалла, такама та курмалла. Тата вӗсенчен тӗслӗх те илетӗн ҫапла вӗт-ха. Ҫапла, паллах ӗнтӗ, кулленхи пурнӑҫра та харсӑр пулма тивет. Ҫапла кӑштах та пулин, ҫапла. Анчах та чӑрсӑр мар. Харсӑрлӑх вӑл чӑрсӑр пулнине пӗлтермест. Аван вӑл. Ачаран ӗмӗтленнӗ, ҫак ӗмӗте ӗнтӗ эсӗ халӗ пурнӑҫа кӗртсе пыратӑн. Халӗ эсӗ ӗнтӗ миҫе ҫул ӗҫлетӗн-ха? Тӑваттӑмӗш ҫул. Тӑваттӑмӗш ҫул анчах. Санӑн, паллах, ӗмӗтсем пур. Тӗп редактор пулас кӑмӑл пур. Ун пирки шутлама. Шутлас пулать. Шутламалла теҫҫӗ. Аха. Генерал пуласса салтакранах ӗмӗтленет. Ҫапла вӗт. Вот эсӗ хаҫат редакцинех каясшӑн пулнӑ-и-ха? Е сана журналистикӑн урӑх тӗсӗ те илӗртнӗ? Тен, телевиденире ӗҫлес кӑмӑл пулнӑ сан? Телевидени вӑл урӑхларах япала-ха, хаҫат пек мар. Эпӗ хаҫат пиркиех шухӑшланӑ тата шӑпах тантӑш пирки. Мӗн пӗчӗкрен ҫав хаҫата юратса вулаттӑмччӗ. Хамӑн та унта ӗҫлесе курас килетчӗ. Хаҫатра ӗҫлекенсем маншӑн темшӗн тӑван пекех туйӑнатчӗҫ тата вӗсене кайран кураттӑмччӗ те. Вот, Лариса, апла пулсассӑн сӗнӳ пар-ха. Вот пирӗн, паллах ӗнтӗ, радио итлекенсен хушшинче те, телевизор куракансен хушшинче те, паллах, журналист пулас ӗмӗтленекен ҫынсем пурах. Ачасем. Ачасем хушшинче. Ҫамрӑксем. Вӗсене мӗн сӗннӗ пулӑттӑн эсӗ? Тантӑш вуламалла. Вуламалла кӑна мар, ыттисен ӗҫӗсемпе паллашмалла та, вара хӑйсен те ҫырмалла. Хуллен майӗпен ҫапла хӑйсен пултарулӑхне вӗсем. Ҫав пӗчӗк заметкӑсенченех пуҫланать вӑл. Туптамалла ӑсталӑха ҫапла вӗт? Паллах. Ӑсталӑх вӑл ҫапла пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн туптанса пырать. Апла пулсассӑн чӑнах та ҫырса сӗтел айне пемелле мар ҫак хутсене. Вӗсене редакцине ярса памалла ҫапла. Ҫапла, Сӑмах май, эп ача чухне хаҫат кӑларнӑччӗ. Ман хаҫат Тус ятлӑччӗ. Эп пӗр номер анчах кӑлартӑм, ҫав номерпе ҫырлахрӑм. Ӑна кам вуласа курнӑ? Эпӗ тата аттепе анне. Атте вуламарӗ пулас. Эй, мӗн ку терӗ те. Парасан та мӗн пулнӑ? Икӗ страницӑран тӑратчӗ сӑвӑсем, калавсем тата ӳкерчӗк те пулнӑ унта ман. Эсӗ вара ача чухне ҫапла хаҫат кӑларнӑ-и? Кӑларнӑ. Кӑларнӑ? Ман хамӑн ҫемье хаҫат кӑларас килетчӗ те пӗрремӗшӗ вӑл Тантӑш ятлӑччӗ. Ӑна тетрадь листисенчен тунӑ. Кайран шутларӑм та Тантӑш пулмалла мар-ха теп. Вара тепӗр хаҫатне Паян ятпа кӑлартӑм. Паян. Вот. Ну, эпӗ те унта ӳкереттӗмччӗ. Сӑвӑсем ҫыркалан тата пьеса ҫырма пуҫланӑччӗ пулмалла. Кайран кӳршӗсен патне салатма кайрӑм. Пӗччен хӑраттӑмччӗ те юлташа чӗнеттӗмччӗ. Ман юлташ вара килӗшетчӗ, иккӗн пӗрле ҫавсене салатса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вӑйлӑ. Ну, ытлах кӑларман ултӑ ҫиччӗ хаҫат пекрех. Нумай, нумай ӗнтӗ. Паллах. Ку питӗ нумай. Мӗнле-ха эс ак ҫак пӗр хаҫатах эс ӑна копировать туни мӗнлерех копи витӗр кӑларни? Пӑхса ҫырса лараттӑмччӗ. Алӑпа. Ӳкерчӗкне копи тунӑ. Аю, ялтах алӑпа пӗтӗмпех. Ну, ӳркенмен-ха, ӳркенмен. Ҫапла питӗ маттур апла пулсассӑн чӑн та эпир сана саламлатпӑр, мӗншӗн тесессӗн мӗн пӗчӗкрен ӗмӗтленсе ҫунса пурӑннӑ ӗмӗт вӑл пурнӑҫа кӗнӗ. Пысӑк тав пирӗн пата паян ир-ирех килнӗшӗн. Ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Ҫапла. Тавтапуҫ сире те ӑнӑҫу сунатӑп. Тата уйрӑмах ҫак илемлӗ чечекшӗн. Аха, пысӑк тав. Туссем, эпир вара черетлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Паллах, кӑсӑклӑ пулӑмсем те паян чечексем пиркиех пулӗҫ, анчах та ман питӗ кӗл чечек пирки ытларах пӗлтерес килет. Мӗншӗн тесен вӑл чи анлӑ сарӑлнӑ чечек. Вӑл хӗрсене питӗ килӗшет. Юрать, юрать, пӗлтер-ха. Тӗпчевҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх илемлӗ чечекре сывлӑха упрама пулӑшакан усӑллӑ ҫӑр ытла япала тупса палӑртнӑ. Интереслӗ. Пӗрремӗш вӑрттӑнлӑх Германире ирттернӗ тӗпчев вӑхӑтӗнче тухтӑрсем экзамена хатӗрленекен студентсен икӗ ушкӑнне куллен сӑнанӑ. Ҫамрӑксен пӗр пайӗ кӗлчечек лартнӑ пӳлӗмре вӗреннӗ, вӗсен паха шӑршипе киленнӗ. Тепӗр ушкӑн вара пушӑ пӳлӗмре пуҫ ватнӑ. Экзамен хыҫҫӑн ҫапларах пӗтӗмлетӳ тунӑ. Пӗрремӗш ушкӑнри студентсен хушшинче лайӑх паллӑ илекен ытларах пулнӑ. Аха, кӗлчечексем лартса тухнӑ та ӗнтӗ, паллах, лайӑхрах вӗренме пуҫланӑ теҫҫӗ. Тата тепӗр вӑрттӑнлӑх. Кӗлчечек каротинпа Б ушкӑнри витаминсемпе юн пахалӑхӗшӗн яваплӑ К витаминпа, ҫавӑн пекех гемоглобин аталанӑвӗшӗн пӗлтерӗшлӗ минералпа тимӗрпе пуян. Сывлӑха ҫирӗплетмешкӗн тухтӑрсем типӗтнӗ кӗлчечекрен чей вӗретсе ӗҫме сӗнеҫҫӗ. Пӗр чей кашӑкӗ чечек ҫеҫкине пӗр стакан вӗретнӗ шывпа хутӑштармалла та вичкӗч айӗнче вунӑ минут лартмалла. Витаминпа тата минералпа пуян чее куллен пӗрер е икшер стакан ӗҫмелле. Кӑнтӑр енче Болгарире, Молдавире, Крымра, Индире ӳсекен кӗлчечексем чи сиплисем иккен. Асӑннӑ ҫӗршывсенче канма палӑртрӑр пулсассӑн чечек ҫыххи туянма ан манӑр. Сиплӗ те паха кӗлчечек лартма ӗмӗтленекенсене чей сорчӗсене суйлама сӗнетпӗр. Вӗсем сывлӑхшӑн тата усӑллӑрах. Чи пысӑк роза пирки пӗлтерес килет. Вӑл Леди Бэнкс ятлӑ роза шутланать. Вӑл Аризонӑра Тумстоун ятлӑ хулара ӳсет. Унӑн сарлакӑшӗ 4 метр таранах. Ай-ой! Вот. Ҫӳллӗшӗ вара 3 метр, туссем. 3 метр роза. Ака уйӑхӗнче роза тӗмӗ шурӑ чечекӗсене шурать. Ҫурать. Чечексен шучӗ 200 пинрен те ытларах. Кунта халӗ ятарлӑ музей те йӗркеленнӗ. Ака уйӑхӗнче хула халӑхӗ роза уявне паллӑ тӑвать. Гиннес кӗнекине йӗркелесе пыракансем кашни ҫулах роза тӗмӗн ҫӳллӗшӗпе сарлакӑшне виҫсех тӑраҫҫӗ. Вӑйлӑ, вӑйлӑ. Болгаринчи 1903 ҫултан пуҫласа розӑсен фестивальне ирттереҫҫӗ. Кунта розӑна телей чечекӗ теҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра кӗлчечекрен ҫу хатӗрлеме ҫулҫисене пуҫтарса илеҫҫӗ. Вот ҫапла кӑсӑклӑ япаласем пирки сире паян ир-ирех пӗлтертӗмӗр, туссем. Паян, паян эпир ир-ирех чечексем пирки калаҫатпӑр. Эсир те пирӗн калаҫӑва хутшӑнасса шанатпӑр. Халӗ эпир пирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсемпе сыв пулашатпӑр. Ҫапла вӑхӑт ҫитрӗ. Сыв пулашас килмест. Сире пурне те пирӗнпе пӗрле ҫӗрте хумсем ҫине чӗнетпӗр. Пӗрле унта калаҫӑпӑр, сӳтсе явӑпӑр. Чечексем пирки ытларах пӗлӗпӗр, эсир пӗлтерессе шанатпӑр. Туссем, ҫавӑнпа та Тӑван радио эфирӗнче тӗл пулӑпӑр пуль-ха, шанатпӑр. Кӗтетпӗр. Сирӗнпе пӗрле Вася Васин. Тата Алена Арсентьева тата илемлӗ кӗвӗ юрӑ. Эфирта черетлӗ юрӑ янрать. Ытарайми эсир пурте паян. Парсамӑр ирӗк юрӑ пуҫлама. Хисеплесе сире чунтан вартан. Ҫӗре ҫити таятӑп пуҫӑма. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ӑшпиллӗхпе илемлӗ ҫут тӗнче. Эппин пӗрне-пӗри телей сунар. Хӗвеллӗ ҫӳл тӳпемӗр айӗнче пӗр йӑвари пек лайӑх пурӑнар. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫанччӗ ҫепӗҫ юра шӑратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар-и кӑмӑлтан. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп сире пурсӑра та. Ҫӳлтен ҫӳле ҫӗклер ҫӗршыв ятне. Вӑл пирӗншӗн тӑван килпе танах. Ыр тӗслӗх кӑтартса ыттисене пӗр сумлӑ ӗҫ тӑвар кашни кунах. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫеҫ юрӑ шыратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халӗ савӑнар кӑмӑлтан. Саркайӑксем вӑрман уҫланкинче хӑҫан ҫеҫ юрӑ шыратман. Эпир те тус тӑван кӗрекинче пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Пӗрле халь савӑнар кӑмӑлтан. Ырӑ ир пултӑр, туссем, тӳрӗ эфирта ирхи салам кӑларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар. Курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун.